näiteks koosneb maalidest teema kohta, ma ei tea, groteskiga tegelesin valdavalt. Et elu selle natuke segasema ja võib-olla inetuma poolega. Siin on vist kõige vanem kavand ongi umbes 10 aastat vana, et aegalt olen, tuleb, no, et kuna mul on kaks laadi, et ma teen abstraktsioonis, ma teen nagu neid vahepeal, et siis kui on isu teha neid, siis ma teen neid ja siis on, praeguses hetkeks on see komplekt nagu nii palju saanud, et saab näituse teha. Kunstis on nagu see värk, et võib teha ilusat kunstist, et mida iganes see tähendab siis kõik kellegi jaoks. Aga mingisugune tõemäär võiks ka sees olla. Ja siis ma arvan, et see on nagu kohane. Et kuna seda ise väga palju ei näe, et siis tuleb ise teha. Aga noh, laias lastus, et nüüd on nende ajalus pidevalt korduvate mingite arhetüüpide sellised taaskehastused ja peegeldused. Et ajad muutuvad, asjad muutuvad, aga samal ajal on kogu aeg ühtemoodi. Selles ka siis see pealkiri, et nagu on nagu siirdalad, kogu aeg me siirdume kuhugi, aga tegelikult võib-olla mitte.